ba samni party rok khai tongkha na? Naidi, election to paikha. 12 tarik election paikha, miya 13 tarik ni hor. Je miya horo ghotona wngmani 11ta, 11:30 o ano phone khaikha. Erpore ang chini jara police prosason tongnai rok phone khaikha. Je Khotamara o omo hai jaga o kaisa ghotona wng tongkha, nogo tin rok, tin saka o it bo kotor kotor khitarwi, silai rok kogwi phaio hinwi ano sakha, borok kirijagwi phone khaio. Aboni bagwi ma sao o Khotamara ni je amchai je taro tini omo hai jara khaijak tongnai rok. Norok nukha na o nok amswk khe poribar obo amswk khe mane kwrwi, bongni je salo dui phati mai chanani abo sose, bongni thini obo hai bongni capacity kwrwi. Aboni bagwi sathai kwlai naidi, kwrwi borok bo jaga, bo jaga borok tini jara khitanai rok BJP supporter hinwi borok obo hai khlai tongo. Kwrwi borokni kuno rajniti kwrwi, bini bohok pungna nango swkang. Bohok pungna bagwi tini je bohok supungwi tongnai, bono no rwkthao borok bo. Abo kuno o poribar kaisa rwktharo kok ya. Hinkhe tini obo hai je jara thansa thansa hinwi jara sai tongnai kokrok. Sob khitarjakha, Tiprasa kwrwisa borok. Sob khitarkha, o Tiprasa jara mostan khai tongnai rok. Tipra Mothani jara gunda khai tongnai rok. Obo hai khe gonotontro choliya. Aboni bagwi sathai kwlaio, tini jara thansa thansa hinwi sai tongnai rok, borok sao wansani dalal, obo hai dalal, obo hai dalal. Ari nini dolo je wansani, wansa kwbangma hap tongmani abo khe tam dalal. Wansa thurukni dolo wngwi tongmani, bongni dolo wng tongmani samni dalal borok. Tiprasa BJP soi soi khainai, ba Tiprasa BJP jara khai tongnai rok khe borok norok wansani dalal hwno. Abo bo duniya wngkha bo. Nijini khuktwi sa khiklai khe sa, ogo khibi khe nini saman kwlainai abo. Aboni bagwi o amchaini takhuk tei bukhuk chwngno sanai ang, o ani khorang khwnai tongnai rokno bongno sanai. Thansa hinwi jara tini sai tongnai rok. Obo hai kwrwi sani borok nogo phaio horo, hor diparo nini it kotor kotor khitarwi o borok tongnai. Suru bo tabuk khanaka o nokni bwrwi je sanai, tabuk simi ya. Obo swkang election swkang bo khitarkha bong nogo. Are nwng tamno kiri? Nwng thansa o tongnai khe nwng tamno kiri? Thansa no tongnai khe nwng kirina kok ya ble? Nwng je thansa o tong khe nwng Tiprasa no khitarna kok ya? Tiprasa no buna kok ya? Tiprasa no sikri sokor khai daily obo khe dom kirina kok ya? Nwng jodi aswk se politician, aswk sinai nungnai borok hwnkhe obo hai rokno khlaimani belai chaya. Aboni bagwi ang sanai, tini jara ani khorang khwnai tongnai, bongni je dolni je supremo, bobo khwna tongo kokno. Nwng je thansa thansa hinwi tongmani, Tiprasa no bujago tini, Tiprasa no khitarjago, Tiprasa no nok sokjago, election just wng rok siko, miya se election paimani, 12 tarikho. Ha? Tini obo hai ghotona wng tongkha, election result wngma dino tongnai. Tipra Motha party khainai rok hwnwi de kok silcha, nokhang rok. Oro to direct je samani to Tipra Motha khainai rok no obo. Tipra Motha khainai rokno obono khaio, aro borok Tiprasani thansa naiya borok. Kok simi se thansani kok sao, Tiprasani thansa naiya. Tiprasa hamwi thang tong abo naiya. Tiprasa mai masa tongmano borok mai masa khaina nai tongo. Tini nukha na, are naile Pradhan Mantri je chini Garib Kalyan Anna Yojana twi mairung je kwrwisa borokno je poribar BPL bongno 5 kg khai magna mairung chari tongo. No Tipra Motha jara khainai 5 kg khai mairung chari jama kha norok. Ajer de mairung rwi chari mankha. Ha? Hingke norok domno thansa hwn norok. Je borok kwrwi borok kwrwisa borokni kuno rajniti kwrwi, kuno dhormo kwrwi. Je jaga o pungnani bo ma tongranai bo. Bo supporter phan khai ma thanai. Karon kaisa support khaima bai se na o nong borok na kuno neta khaio. Na ekbare chiri khogwi tongnai neta borok diba? Kas khai chanai, buini o ko it je load khainai it, o ko ni sromik khai sai tongo. It soi chai tongo. Hingke o borok le rajniti le bo le gwdal tongkha ba borok. Omo hai khe je borok ni je obo hai sai tongmani, obo belai naisilo o chwng. Omo hai rok tang thung, amchai kaham kwrwng khe tong thung, amchai naithotok tong thung, abo se naio borok. Tabuk khoroksa amne o amchaini je candidate wngwi ta borokni bagwi buma hai bichar rok khainani muchung ba bomtwi hai bichar nai. Naidi, omo to gonotontro rai je aino tongo, aini process no thanai, nokni borok bo sai tongo. Na chwng omo hai khe daily tongkhe chwngbo kaisa chini podokkhep manani aini bebostha chwngno police prosason jeno chwngno ke sahajyo khaithung, aini je nangmani aboni twi khaithung hwnwi borok bo sai tongo. Abo nichoi abo dorkar. Tini khitarano khwna khitarano koi din si daily khitarjak nang nwng. Jeswk o kwrwi ba kangmai chibuk, o chibuk seler hwnma laga se, je dino joli jago, a dino khe bo waisa sukang khe 10 bar, 12 bar sukio. Abo hai rok borok sisaya tongnai rokno ta sisar di, ang abo se sao. Aboni bagwi obo hai kwrwisa borokno je khaimano obo belai nang naisilo omtwi rokno, jara khai tongnai rok, jara duskriti hinjaknai rok, aboni bagwi kora bebostha ma khainai, aini prosason tongo, phainai 17 tarik election ni je ghosona wngnai, a dino teibo wngwi phan mano. Sabo painai, sabo paiya, abo gono debota ni upore se abo. Kintu nwng tabuk se je sikiri tongkha, abo kun dino nini mwsa se singho se ek dino bura wngwi khoi wngwi thango. Are nwng ang Tiprasa borok tongnai rok, norok je thansa hinwi kok samani, sobno twi thansa wngkha, norok proshno khaidi. Norok proshno khaidi. Borokno proshno khaidi. Nwng tini wanjwi tongo logi o, thuruk tongo, Tiprasa hinwi jara rajniti khai tongnai Tipra Motha rok. Wansukdi norok. O amchaini borok bo nichoi nongni takhuk bukhukno kwlainai. O amchaini borok jehetu para kaisa tongmani, nongni gusti garano kwlainai. Kokni kok chini Hindu Sanatan Dharma borok khoroksa thwikhe bini nogo thangwi bol ma rilaio. Bono borok songnani bagwi. Nwng jodi obo hai khai tongkhe thansa hinwi tongwi, obo hai khe borok khitar khe nwng nogo borok thwinai, ang nogo borok thwinai. Borok bai borok gwdalai manglak aphuru. Borok thanglai glak, nogo nogo thanglai glak. Bwskango 17 tarikho, jehetu election declare, gonona wngnai, adino bo kaisa police prosason rok kwrak khe tonani wngthung, omo hai amchai rogo. Karon obo kwbangma jaga wngmano obo hai. Obo hai gotona rok wngmano, obo hai rok ta wngthung, o amchaini lukurokno ang sanai tong kwchang tongbai norok jotono, karon rajnitik jehetu khlaio, dol jehetu khlaio, sorkar jekhono sorkar phaiphano mano, phainai abo sio jekhono sorkar kaisa. Kintu nwng je sorkar phaiyani, phaiyani hinwi tabuk tongthogwi tongkha, tabukno borokno domki somki rwi tongkha, abo belaino chaya. Aboni bagwi o amchaini takhukrokno ang koinai, amo hairok tanglaidi, borok tong kwchang tongna nangnai, o Khutumara para kintu o aswk din wngkha, aswk bosor wngkha, kuno din chwng khnaya kho. Kuno din khnaya kho, o amchai rogo omo hai khe je, kemni nogo thangwi domki rwmani, bumani, tokmani, obo hairok kuno din khnaya kho, abo hairok tangthung, ang jotono tini koyo, aboni bagwi jotono no phung kahamni jorao khulumbai kha jotono. Nini oro le bo somoini gotna, bo jora rogo obo hai gotna khai phai khna, ba, khorok bwswk rok phai khna, o je nong nong phai rok. Chini oro hapai phuru hwnkha hwnkhe, puila hwnkha hwnkhe, phewang se hapai grao. Ta Akash ta. Parani no? Ni parani no. Hwnkhe oro achugwi tonglaimani dara song. Ta. Hwnkhe dara bangkhe. Hwnkhe achugwi kok sai tongmani bono domok rok phaio. Nwng tamo amtwi amtwi hwn hwnwi hwnkha, hwnkhe ang tamo saba, ang kono saya. Nok tamo suchi balam da nai hwnwi hwnkha ta dara. Hwnkhe amse o nokni kok di hwnkhe hwnkha ta norok no hala a nogo norok on jaga walai khe walai di. Ani nogo kuno manwi disturb wngna, ani manwi kuno nosto wngna ani nogo, a nogo ta walai di. Naikhe on jaga walai di, norok tamo bo para kaisa tong thani, nok tamo wngtwi hwnwi ang swngkhe bujok tong ta. Hwnkhe ani bwsai bo wngtwi kokno sai tongo bono ta. Hwnkha hwnkhe omo se haino domok somok haino rwui haino, "Oi, o songkho de, ba songkho de, orono o songkho de, orono o songkho de," hinwi hwno. Hwnkhe bokha bahai khe kiriui aswk dol dol nugui bo bahai khe ongkha sina ba. Aswk pura borok kupulung yang, yang phaikha ang thangkha. Hwnkhe thangmani borok yang kupulung sa haino kwbangma. Sa haino borok kupulung hwnkha hwnkhe ang hwnkha. Hwnkhe ba ang khe bahai khe bono rohor sina ba dara no. Kupulung hwnkhe ba. Hwnkhe borok obo ongkha kaham khe dara ah jaga ni se setting se setting sinai bo. Borok bunani bagwi ta sokalaiwi. Hwnkhe bobo kutuliya bobo o nogo no aswk tongkha. Dara bo. Hwnkhe tei masa mama tongo. Mama wngkha, mama wngkha tongo. Bobo achukjakno. Hwnkhe achukjak hwnkha hwnkhe oro bo hakhe soba thangkha hwnkhe amse dogo phiyokdi, phiyokdi, phiyokdi hwno. Hwnkhe ang hwnkha ta tongra di chwrai wngkha na se chwrai kirima chao ta phiyok wngkha yakho. Tamungwi dogo phiyoknani hinwi hwnkha ta ang amse nini nok phiyokya hwnkhe nini nok bainai hinwi hwno. Hwnkha hwnkhe hai tamoni tamo chamang a nok banya sa tamo chamang ang tamoni dada khai pai dada khai hinwi hwnkha ta ang bo. Tamo ang nwng kamani sa ba a nok bainini hwnkhe nini nok doga phiyokdi hinwi hwnkha khe ang nok doga do hinwi doga phiyokwi rwkha. Amse pur saja pur saja haino borok bangmano ha ang kwbangma tai saisi maliyo haino ang bo borok bamjak ya ani bwsa bai siri khukui kapthong kaisa haino kirijagwi tongna se nailiya o nogo. Hwnkhe ang ayango usulwi bwsano side khai talang thangkha. Amse oro o dara super achukjak je dara no sa haino twi o mang kichu muro mani sa haino busuko sa haino. Amo mangpili khe phai bo phaio. Hwnkhe ang saima wngkha le ya olo khe yang chwrai kabo hwnwi ang side khai thangkha. Hwnkhe sinongni oro achukjak, hwnkhe sinongni photo kuno khaliyo. Hwnkhe oro khe sinongni iko thang tongkha ta. Tamni bagwi norokno obo hai khe akromon khai phaikha na? Omo sidu chwng kunu phano saimanya obo, oro borok achugwi tonglaima se, hotosa borok phailaio. Tam sapai borok phai? Ongkhordi, ongkhordi hwno dara no. Tei kunu saya? O nokni. Bwswk rok borok bang borok? Borok kwbangma bijono sorok hai kawo naisa hani borok kwbangma. Joto Tiprasa mang da? Debbarma mang yang parani borok no. Obo ki norok agi walaima da tong borok bai na kunu party rok ni twi jang ha? Kwrwi obo ta, obo nokho hwno BJP khaio hwnwi je hwno nwng nogo tongwi ang kok nwng nogo tongwi borokno chobwi ton hwnwi hwno. Hwnkhe bui kaisa phainai no le ang le borokno thani hinwi de aro khwlai rohor mano. Mane BJP ni borok rok nini nogo tahani kana na hwnwi hino. Omo hai ta borok. Tini nokni, nini nokni manwi kuno tang nosto wngna thani khe nwng o borokno ongkhorwi rohor di hinwi hino borok. Hwnkhe ang khe tamo khe ang borokno da oro da tongdi da hinwi achukgwi tongba. Hwnkhe ang borokno tamo khe wngwi rohorna ba. Nini nogo habwi tongphainai le sabo ba? Dara. Oh, beraina phai na tamo khaina pha? Ko para kaisa bai ko haino phaikha ta a nogo. Oh, aswk tongo. Koro se hwnkhe ba, nok gana se hwnkhe ba. Oh, nok gana nini dara bo. Nogo beraina phaio. Tabo je bujaknai nini dara bumung khe tamo? Banthe. Banthe. Oh, bo le kuno party rok da khai, neta rok da khai? Bo de, bo BJP ni wngkok khai ta bo. Party khaio ta. Nini ko logini bumung khe? Riton Debbarma. Nongo kami? Khuntumara. Bo bisi klai nongo bo? Bo panchayat? Yang panchayat. Babo. Yang oi. 7ta 8ta rok wng khna. 7ta 8ta bai thakya. Busi thubai kya. 9ta rok tang khna. Puila tamo bumtwi khe wngkha sala? Puila kunu ya ni lasi. Ni biri singkha bong nogo no first wngo. Bong nogo kosong dara song kok sai tongmani ta. Oro kok salai achuklai kok salai. Oro tongkha hwnkhe no aini borok rok phailaio buru buru khai doga phiyokdi phiyokdi hinwi phailaio oro phaiwi doga phiyokdi hinwi phiyok paikha. Phiyogwi no borok doga phiyokya khe doga swbainai, doga phiyokdi. Hwnkhe nok swbai khenai, doga swbai khenai. Hwnkhe omo kirijagwi bo bwsa gwnang ba phiyok rikha ta. Phiyogwi yakoi rikha khe nok bising habwi wngkha ta, khe omo se kok sakha khe to oro ani bwsa sijai thangkha khe o khitar ayangni pai phaiwi no khitar paikha hwnkhe no. Ang bare no giri giri, ang bo ma phaikha nogo. Nogo phaikhe no, nogo phaiwi o chwraino naina ma phaikha ta ang khaprumwi nai phaikha khe no. Aro abo pai paikha, bebak khartham khe chini nong to kharjak kharjak. Kirijagwi. Olo khe ang nogo hapkha hwnkhe no, aro paikha abo aro paiwi phai oro nogo hapkha hwnkhe no, nogo habwi phaimani ang oro bachai tongkha, omono bamwi sijai thangkha bo. Tin gura kintu khitar tongo gura. Iko mo hai adela gura khitar tongo, kwrao kwrao khitar tongo. Khitar kha hwnkhe ang nila kheno bachai tongkha. Hwnkhe ulo khe tamo kha gwdang saka ri rikha timo. Khungsa, aphuru ang kok saliya. Tamo bai abo? Ida. Tai waisa rikha, aphuru khe ang chirikhokha ta, norok tamo khaina muchung, butharna da muchung, hwnkhe buthar paidi phadi. Abse nanani, nanani songnani hino, hwnkha hwnkha. Phadi, na phadi, himo tongkha, na phadi, phadi. Buthar pai, butharna hino, buthar paidi. Omo hai khaina nangya, belai tak chwrai oro no ya, hwnkhe thus thwikha mo ani chwrai se, omo si komo thujak oro. Omo je ri khitar phuru. A je khaina rok le si sini bai? Sini bai o. Paran borok no kebo kwrwi, paran borok mang si joto no. Paran borok. Tamni bagwi norok no bo hai khe bigana? BJP khaio hwnwi. Oh, norok khe BJP khaio. BJP khai tongo. Hwnkhe tamo party no hamjak. Je khaina rok khe samni party na? Motha. Mothani party na. Nokno parani bumung khe? Khuntamara. Khuntamara. Tabuk nini nokni borokni bumung le? Gautam Debbarma. Cherai khorok bwswk? Cherai iko. Tai kebo sago dukhu rok da manlai kisa? Dukhu khe maliya. Kebo buda bujakha, toto tokjakha? Buja, bujaknai khe o aro dara se bujakha ta, dara bai. Ko bo hor se abo wngma khe dara bujakha. O ganani nokno? Iko chini ani buphang no. Ga jaga dara tongmani bo dara bujakha ta. Dara no bui. Norok tini obo hai khe je nok bokhokjakmani, khitarjakmani, obo le norok haphangni thano tamo bumtwi rok nai? Je swbainai ba khitarnai rok birodhi norok tamo bichar nai? Ang khe case rinai. Ang omo khe tongmaya. Case rinai ang. Ang tam koidin khari thona ba bwsa mangnwi twi koidin omo khe tongna ba khitarjak. But si phaiya ko khitarjagwi koro kichikjak. But si wngya ko but wngnani gwdal kormo si phaiya ko. Khitar ama khe rikha. Hingke ta but lai bo khai phaikha? Tak but lai bo khai phaikha. Lesi lekha kusu wngya ko. Nwng ano bahai khe le kisa misil thango ba bini ano khaio hwnwi nwng ano khai diba. Ang bwsa masa twi tangwi chanai tangwi tongno ba omtwi khe para o. Khorok bwswk rok na o phainai rok? Dol bango kwbangma no. Parani borok no? Dojona bai thas thakya. Haino sorok kupulung kuru kuru borok. Tikhlai de, nini bwsani tikhlai de. Ano, nini bwsani tikhlai de. Ani bwsani, ani bwsani tis tikhlaiya. Nwng tang khainai ano. Phadi, nwng ano se khai paidi. Buthar paidi phadi. Ang saka phadi. Nini bwsai le tak nogo da phaikha? Ani bwsai phaikha, phungo phaikha. phaiwi ayang biyang thangkha se ta. Nogo kwrwi. 11:30 ding bo chini oro kaisa phone thangkha je oro jaga chini BJP ni supporter ni nogo attack khaijak. Hwnkhe chwng loge loge chini officer rohorkha. Boni pore phainai mane nukmani oro jaga tin nok rogo it rok kokjak, saka ni ceiling rok it rok pajak ta, it rok bai attack khailaikha, paina rogo bising rogo chwrai rok thujak. Mane bising ceiling kwrwi khe it kwlai langkhe chwrai rok thwikha mo hai condition ta. Hwnkhe ba sabo rok bai khaikha chwng ta inquiry khai tongo. Omo to je wngmani chwng action nanai, case rwjaknai. Tabo o nokphangni bumung le saida man? Boisak Debbarma. Kami hwnkhe bo? Khutamara o. Khutamara. Khutamara.